Pini Thangthang niphai 18 arni Howraghat mate Howraghat along ta kedamtang Thangthang niphai 15 arni ASDC Youth Front lapen Karbi Lo Charli Asong atum PGR VGR alongle along kedo Bihari atum aphan tharle nangji pu kachesong pon ahut Nijang Karbi Anglong Phelangpi tovar krongphli kachekok along Bihari atum Karbi ariso atum aphan areng ahu kepaso aphuthak ingtang kring pen pini Howraghat along ta kachesong asai dengpon. Bangso kachesong pon lake Pan Ingti pathu aklam along pen pangcheng ponsi Main Market mate krongphli atovar kachekok along ansi paduponlo. Bangso kachesong pon along Karbi akhei atum dhorom alam chipupe pin pensi kachesong armu checheng pen ase kethe pen hang taram ponlo. Chinilo, ha kecheng pen non an pen kechesong kali laso aphuthak ke, PGR VGR alongle ke non ben, ha, ako ako pen laso alongle kechesong non an nangchesong mo vangbomlo. Lapen anisi India President kevang ahut jitu Shillong along RS Act pu laso kopilo ne, laso songgothon atum memorandum pidunlo je PGR VGR alongle latum ta nai. Seta labang ke itum thamkhedun pensi, anisi 15 February arni ASDC lapente Karbi Student Association atum chelang pen dharna dodamlo, West Karbi Anglong Dongkamukam along. Halaso ahut dharna do-et pen ingsamjin pen pado pen alanglitum vangbom ahut Kheroni Sareli along bang bangke Bihari akhei atum bangke inghong pame, planning pame pensi alanglitum aphan attack dun. Mane apran karmut aphan alanglitum bot pon. Ako areng ahut ta solo, penang solo, chinilo Karbi Anglong arat atum ta lasi, laso aphuthak bangke ilitum akhei along nangdodun, alongri along nangdodun veksi, ilitum aphan nangdongropsi, ilitum a-Karbi aphan aduk kanghoi nangketheng, mane nangkelang de. Lasi laso aphuthak bangke itum condemn lo. PGR VGR alongle, labangso aphuthak Bihari atum non kehang, alanglitum kedo kepathirji aphan, labangso along KSA atum kachesong kroikre pu alongsi nelitum dak Karbi khei hijan pu party pu chipupe pin pen nelitum labangso asong along nangkachesongdun, laso apotsi nelitum kevang kachesong along. Lasi non tarik 20 non. Tarik 20 kachingvai ke eviction vek nangpo. Lapen ke voter list pen tame alanglitum aphan ingthan vek nangpo. Jongsi eviction se pulo tangte? Jongsi eviction se pulote suluk sodak pen chesong thupo pusi neli ning, neli ahin pen ke kamathadun. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.